I ni thaizing hi October thla na riat ni si kaw October thla na riat ni hi vawleicung pumpuluk nih Clergy Appreciation Day an ti. Clergy timi cu pastor ti si ko. I Pastor Appreciation Day ti an timi ni nihin ni ah hin an tuah tawn. Asinain mah hi thla pumpuluk hi Pastor pawl le Sunday School kan fanau a cawnpiaktu mi hna saya sayamah pawl vialte kha upat pek thla a si tiah an ti i mah cucaah cun kannih zong hi thla ni 29 ni cu pastor te upat pek ni Sunday Pathian thangṭhatnak kan tuah ve lai ti hi calendar chung i nan suaimi te kha a si. Ni ni thaizing cu kannih PZBC Puai Mingla Holy Communion Bawipa zanriah kan rak hrawm caan a si caah Bawipa zanriah he a ra pehtlaimi Baibal ca kan rel lai i Bawipa zanriah he a ra pehtlaimi Baibal cahlun zongah a um i pakha Baibal cahlun kha pakhat, aw cun Baibal cathar ah pakhat tiin rel kho kan van ra zuam lai. Hi Baibal cahlun chung i Bawipa zanriah he a ra pehtlaimi Cathiang kan hmuhmi cu Exodus a ngan 12, Exodus a ngan 12, a hme pasarih ka te ah khan nan zoh a si ahcun nan hmuh lai. Mah khakha Tuu siseh, meheh siseh, raithawinak ah nan ka pek lai i raithawinak i nan thahmi tuufa a si ah, meheh fa a si ah, a thi kha nan lak lai i nan innka tlang, nan innka ba ah khan nan neh lem lai, tiah nawl a pekmi hna Baibal Cathiang kha a si. I a hme pasarih ka te kha kan van rel tak lai i mah cun pehzulh in 13 tiang kan rel te lai. Cun an thi kha tlawmpal in nan lak lai i nan innka tung le nan innka ba ah khan nan nalh hna lai i inn chungah khan sa cu nan ei lai. Mah cun a paleikhatnak kha van zoh u law, cun nan ei ning cu hitihin a si lai: Nan puan kha nan i sawihnawt lai i nan kedan kha nan i danh lai i nan ṭhiangṭhut kha nan i put lai, cuticun khulrang in nan ei lai. Cu puai cu Bawipa ca i Lanhtak Puai a si. Cu zan ah cun Izipt ram ah khan kaa chok lai i fater vialte kha minung si hna seh, saram si hna seh, ka thah dih hna lai. Izipt ram pathian vialte kha dan ka tat dih hna lai. Keimah hi Bawipa cu ka si. Thisen hi nannih nan umnak inn hmelchunhnak a si lai. Thisen kha ka hmuh tikah nannih cu kaan lanhtak hna lai i Izipt ram ka hrem tikah dantatnak nih a chuahtermi rawhralnak cu nan cungah a tlung lai lo. Cathiang kan relmi Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih a chimmi bia Baibal cathar ah khan thawngṭha bia pali kan ngaih i thawngṭha bia Matu, thawngṭha bia Marka thawngṭha bia, Luka thawngṭha bia, Johan tiah kan ngaih hna i atu i rel ka duhmi cu thawngṭha bia Johan a ngan panga kha chungte kha von rel ka duh i von zoh u law thawngṭha bia Johan a ngan panga a hme pakul le pali ka te ah khan zeidah kan hmu kan ti ahcun Biatak ka can chimh hna, ka bia a thei i a ka thlahtu kha a zummi paoh cu zungzal nunnak an ngei. Amah cu biaceihnak a ing lai lo, sihmanhsehlaw thihnak in nunnak ah a lan cang. Thihnak nih a hren kho ti lo, nunnak ah a lan cang. Khakha ni thaizing ah ruahṭi dingin ka duhmi Baibal Cathiang hna cu a si hna. Hi kan theih cang bantuk tein ni thaizing Bawipa zanriah kan i hrawm tik zongah mah hi biathiang hi zeikhati dah pehtlaihnak a ngeih i kannih tah zeikhatin dah kan nunnak hi kan rep ve awk a si ti zong kha ruah ṭham awk a ṭha ko tiah nihin cu ka ruah i timhtuahnak ka ngeihmi a si. Thla kan cam lai. Pathian Bawipa, nangmah khamhnak thawngṭha hi vawleicung mi kan fimnak le kan ṭhawnnak le kan ngaihchiah kan thazaang in phuan kho a si lo. Cucaah cun Pathian Bawipa, Pentecost ni ah Thlarau Thiang na toih hna i Thlarau Thiang nih a zultu hna hmangin na khamhnak thawngṭha a phuan te bang khan nihin ah na thawngṭha ron i phuang law na thawngṭha a theimi kannih Zoka peng Khrihfabu zumtu pakhat cio kan nunnak hrimhrim ah hin namah he a thar in ra pehtlaihnak a ngeimi le a thar in namah hnuzulh tein a nung khomi kan sinak hnga zaang kan fah ko. Kei na salpa hi ka dirpi maw Bawipa nangmah nih na bia ron a phuang tiah kan Bawipa Jesuh Khrih kan in zaangfah kan in hal kan Pathian. Amen. Hi ka chim cang ma khan October thla hi Clergy Appreciation Month a si cu chungah cun nihin ni hi pastor upat peknak an tuah i pastor upat pek ah hin a phunphun te laksawng zong kha an pek hna. Cu nak i a ṭha deuhmi cu cate kha postcard an ti. Postcard te khan cate khan an ṭial i pastor kan nunnak ah Pathian thawngṭha na kan chimh i kan har ah, kan fawi ah, kan ṭah ah, kan nih ah, kan ralop ah, kan ngaihchiat ah nun na kan hrawm caah upatnak kan can pek tiah cate ṭiazau tein an rak put duahmah i pastor nih makha cate kha an inn ah khan an zung ah khan maw tar tawn a chung tar ma kum cang ah mati te ṭhiamṭhiam cun a si. Te khan pastor kha upatnak an pek tawn hna i pastor upat peknak tuah hi kan nunnak chungah Pathian dawtnak a lut i pumpak kan nunnak ah siseh, chungkhar kan nunnak ah siseh, Khrihfabu kan nunnak ah siseh, miphun le ram kan nunnak ah siseh, Pathian nih thluachuah pek tawn hna timi kha fiang tein kan hmuhmi a si caah kannih Zokhua peng zong pastor pakhat kan ngei i hi ka fapa zong hi nan upat nan dawt nan cungah lawmhnak tampi ka ngei. Hi atu thla hi pastor upat peknak thla tiah vawleicung pumluk nih an ti i an pastor te kha upatnak an pek hna thla a si bantuk kannih zong Zokhua peng cu te kha tuah kho le Pathian sinah thlacam piak bu tein kan pastor te kha thlacam piak zuam hna usih. Hna. Cun nihin hi kannih Zokhua peng Khrihfabu cu Bawipa zanriah kan rak hrawm ni a si. Bawipa zanriah kan rak hrawmmi hi A luan ciami thla tampi chung i kan hrawmmi khan ar khat hoi lo. Zeicahdah kan ti si ahcun October thla a zarhkhatnak khi World Holy Communion an ti. Vawleicung pumpuluk nih hmun khat te ah Bawipa zanriah an ra hrawm ni a si. Hi kan hnulei zarh kha vawleicung pumpuluk hmun khat te ah Bawipa zanriah an ra hrawm. Nang cu Baptist na si, nang cu AC na si, Pentecost na si, nang cu Methodist, Presbyterian, Roman Catholic ti a um lo. Bawipa Jesuh Khrih ah a zumtu vialte pumkhat kan si. Bawipa Jesuh Khrih a thi le a sa ra hrawmmi kan si. Cucaah cun Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cahtakmi nawlbia a kan pekmi bang khan pakhat le pakhat kan ra dawt ve awk a si tiah an ti i mah cucaah cun 1933 kum ah khan hi Pittsburgh khua i a ummi Pennsylvania peng i a ummi Presbyterian pastor pa Hugh Thompson Carr an timi Reverend Carr nih khan a Khrihfabu chungah Khrihfabu dangdang zong kha a kawh hna i Bawipa zanriah kan hrawm lai i Bawipa pumkhat kan sinak kan langhter lai. Zeicahdah kuaikuai piapia maw kan ra ṭhen hrihrawk hnga? A lo. Hmunkhat te ah Bawipa ngan sunparnak caah rian kan ṭuan lai. Bawipa thi le sa zong kan ra hrawm lai tiah a ti i a rak kawh hna i mah khakha a rak tuahpi hna. Mah kha thawk khan vawleicung pumpuluk ummi Khrihfa vialte pumkhat kan sinak kan laksak lai i Khrihfabu paohpaoh nih Bawipa zanriah hmunkhat te ah rawhrawmnak kan tuah lai. Kumkhat voikhat siseh an ti i atu October thla a zarhkhatnak hi vawleicung pumpuluk Khrihfabu vialte nih Khrih ah pumkhat an sinak an laksak ni a si. Bawipa zanriah an hrawm a si. Kannih cu a thla chung lila ah a zarh hnihnak ah cu Bawipa zanriah cu kan hrawm ni a si. Hi cu si caah cun ni thaizing Bawipa zanriah kan hrawm ni ah hin Bawipa hngalh ṭhannak caah ti kha kan lung hi von ra hlau tuah u sih ti ka duh. A call for remember. Bawipa Jesuh Bawipa Jesuh Khrih hngalh ṭhannak caah von ra hlau u sih law i ti hlah u sih. Ra au u sih, ra hlau u sih. Bawipa Jesuh Khrih hngalh ṭhannak caah kan nunnak hi a thar in ra sersiam u sih timi te kha von chim ka duh caah ni thaizing Bawipa zanriah hi World Communion Sunday a si i cu chungah kannih zong hi aa tel vemi kan si ti zong kha theihsak bu in von can hlauh ta kha ka duh. Caah cun a call for remember Jesus Christ. Bawipa Jesuh Khrih hngalh ṭhannak caah i ti hlah von ra hlau cang mi te kha kan von ra ruah ṭi lai. Bawipa zanriah le Lanhtak puai timi hi zei khi ti dah a rak pehtlaihnak a si. Israel mi pawl kha Egypt ram ah sal an tang i sal an tan liomi kha Pharaoh siangpahrang kut tangah zeitluk in dah thir cikcin he hreitlung he ka hmui he puan loin angki hrim raih loin rian hrang pipi an ṭuan i biak pei kha siangpahrang umnak inn pipi an sak. Aw cun rawl rak khonnak zeng Laitlang nih cun zeng kan ti mu pei ah buk ngan pipi phun khi annih cu si lo lung an rual an rual an rual i lung inn nganpi an sak i maw cu chungah cun re kha an rak khon cu. Maka Egypt ram i sal an tan lio ah khan Israel miphun vialte cu siangpahrang le a mi hna nih a penmi hna nih khan an hrem hna i rianhrang kha an ṭuansak hna i mati cun siangpahrang umnak inn zong an sak sak hna. Aw cun rawl chiahnak rawl khonnak uk ngan pipi zong kha vawlei kuapi kha an sak sak hna. Ma cu lio ah cun atu bantuk hin Mirang vawlei zong um lo cu. Ma cu chan lio i Mirang vawlei timi cu zei khin dah an tuah kan ti ahcun facang zi khi facang zi khi an tan an tan an tan an tan i makha kha nawncek he an cawh chih an cawh chih i makha kha an hman i lungtum pipi he tiah an tan an tan i lungtum pipi cu an an rak sak. Makha a rak sak tu ah khan ko yu facang zi le nawncek an cawh chihmi makha kha soft cement siloah weak cement an ti. Makha kha an hnet i makha kha ti khan inn zong an sak, facang buk zong cu an sak. Ti khan rian an ṭuan. Mah kha kha atu ah vei khi a um i thil a rit pipi cawinak motorka pipi khi um khi mu lift an timi khi um cu atu cu hlan lio cu makhoi kha um lo, lift kha um lo. Asinain zei kha tin dah makha lungtum pipi kha an cawi kho i pakhat hnu pakhat zeitin dah an thap kho i an sak kho ti khuaruahhar ngaingai a si. Pakhat zong kha pakhat zong kha atu chan bang degree tahnak zong ṭha tein a rak um lo nain nihin ni tiangah makha lung an thammi thawn kha a cim lo a tla lomi te hna a um rih hoi. Ruahhar a si ngai. Vai ah vai ah hanging garden an timi hna Egypt ram khin um an ti i hanging garden hna zong cu ruah tolo makha siangpahrang pa nih a nupi caah van van i a ummi dum pangpar dum ka ser ti i a nupi a dawt tuk caah ka ser piak a timi hanging garden um rih ko cu mu. Cun Egypt ram ah pyramid an timi pyramid an timi Kawlram para bantuk hi ti i a sangmi pi mu um rih ko. Makha ha Jerusalem nan va kal Egypt ram nan va kal pah tikah makha zong kha zoh kho hi kanmah kanmah zong ka dam rih ahcun khum voi voi chin cu ka ke te lai i ka va zoh ve te lai hmanthlak te cu ka cem por te lai. Mah khakha zei khi ti dah an rak tuah hlan lio mi hna zei khi ti dah rak si khuaruahhar taktak a si. Thongkhat le zakua le sawm thongkhat le zakua le 80 hrawng ah si mang ka ti ko 80 90 hrawng mah hrawng si. Pakan pakan nih para an sermi khi a ting lawng tein nga ting a um cu an ti cu a tam hnga. Hle wen yo ten tang ngian ngian pakan phaya pawng an ti. Khakha leng cawleng an tlawhmi lengpi khi caw nih a tlawh i bik te a ring i mah khakha hle wen yu tan teng mah khakha a ringmi khan nan rel cawk lo mah kha tluk khan rel cawk lo a timi para a tampi kha Pakan khua a um ee tiah Kawl nih an ti i hle wen yu dan ding ngan pagan phaya paung an ti a tam taktak. Mah kha para kha li a ran hi ni a cim a kiak lem kiak lem ko Ne Win cozah chan kha a si i Mandalay te ka tuah ah khin Tamai Sayaji Dr. Tan Thun an timi a um. A thiam taktak. Mah kha pa kha Ne Win acozah nih cun an kawh i Pakan i Pakan khua i a ummi Kawlpara a cimmi kan va zoh lai. Repnak zong khua kan khan lai. Rak kan zohpi tuah tiah Tan Thun cu Pakhat tikah khan Tamai thana i thana hmu Dr. Tan Thun nih cun khah nanmah lawng va kal law law va zoh rih ko law a hnu ah kamah lawng in ka zoh ve te lai i report ka zan pek ve te ko lai hna atu cu karmah rih lo tiah a ti. Cun ralbawi Pithei i vunci tatana i vunci pawl cu va kal hna an va zoh i rep awk cu Mah khakha zeitin dah kan rep lai ti khuakhannak ding caah khan Tan Thun nih a zoh i report a pekmi kha kan hngah rih lai an ti. Tan Thun cu amah lawng a va kal i a va zoh i report a ṭial. Tatanayi vunci ṭhan ah ta cu a ṭial i Pakan khua i Kawl para a kiakmi vialte khi rep a hau ti lo, makhi ning te khin chia u law vawlei a dok tiang a hmun lai, nan rep ahcun a kiak ṭham lai, tiah ca a kuat hna. Hi a sullam cu a kiahnak khi Ne Win cozah a kai hlan zeitik kum ah a rak kiak cangmi a si. A tangmi khi a hramthawk te i an rak ser i zeihmanh nih a hrawh kho ti lomi a tangmi a si tiah ti. Mah khakha ruat u law kha bantuk i li arhnin zong nih a hrawk kho lomi modai ah thli a fakpi zong nih a chem khup kho lomi tiang i an rak sak kho kha zei fimnak an dah an rak sak hnga ti te kha nihin ni ah Kawl Buddha Bada Wen pawl zong nih an khuaruah a harmi cu hlan liopi kan pu kan pa hna nih an sakmi cu a cim lo a cing ko. Atu ah thil nan hruk kan hrukmi hi a zawng an sumi si cu mu hala hi Makha si a phunphun te kha an toi i a nak e a dum e a sen e cu e kha te kha a chuak cu. Hlan le mai hi si an sumi hi a zawng hi a ziam kho. Asinain hlan lio pi khikhiang a zawng an rak sumi kha kan ki kan pitar kan putar hna nih an rak sumi a zawng kha a tlau kho ti lo ma kha a ziam kho lo makha ning te kha ar dawh ning zong kha ziam kho lo makha ning zungzal a si ko zei khi ti dah makha an tuah hi an rak tuahmi kamah ka hmet lak te ka hmuhmi cu si tiah ram ramkung khi si ko thinghnah khi si ko mah kha kha a yawng sunak ca te kan pitar hna nih khan an ṭhawi i inn tual ah tual thlang khan an ṭhawi ko cu. Pakhat kha an chuan i zeilei zeizat an cawh chih an do taktak mi a zawng phun kip ka chuak ko cu. Pakhawi kha atu hin Laitlang um ti hnga si ka ti um ti lo men lai te ka ruah ko mu. Kha bantuk kha a rak si. Egypt ram i sal an rak tan lio ah Judah mi hna nih i an rak sermi an rak tuahmi vialte kha nihin ni tiang zongah a hmunmi a tampi um rihmi kha ruat u law hlan lio kan pu kan pa hna hi zei bantuk fimnak in dah hi bantuk thil an rak tuah timi kha Pathian nih i rak pekmi a rak si. Pathian nih a rak umpimi hna miphun. Mah cucaah cun Pathian nih a miphun hna Egypt ram i sal a rak tansaknak hna kha a sullam zei bik dah a si? Pathian miphun kan timi hna Israel miphun hna hi Mirang nih stubborn an ti. Stubborn timi cu Kawl nih kawngma de an ti. Chip a ngai lo, chip a ngai lo kan timi kha an si. Pathian miphun hna hi chip ngai lo an si caah Pathian nih a cawnpiak hna i Pharaoh siangpahrang kut tangah sal ah rak tansak hna. Ni thaizing ah kan zawt kan fai kan timi zong hi Pathian nih ṭha deuh in nunnak ca a rak kan cawnpiakmi a si khomi a si ti kha kan ruah awk a si. I kamah zong hi ka ṭha ko rua tiah ka rak ruahmi kha ka rak ṭha lo i Pathian nih ṭha deuh na hmuh khawhnak ding caah tiah atu hi training a ka pek ko cu. hi a tar lei upat lei si kaw cucu a phung a si ko to maw tiah kan ti hnga nain tarlei upat lei a si ko zongah tarlei upat lei ah ngandam tein ṭhawng ko in Pathian nih hmannak hmun a um ve i cucaah cun Pathian nih training a peknak a si ko tiin ka ruah. Kawl nih Thawngmade timi chip kho a ti lo timi khi chip kho a ti lo mu cu chip kho lo kha a si cang i an duh paoh in um hna kaw mah kha mi thin a ling. Mah kha hna pawl kha mei in em a hau hna. Thir khi tuhmui ah kan ser lai nan ti ahcun mei ah nan rawh hmasa hnu ah he nan den nan den i tuhmui ah a ra cang. Mah cu bantuk cun chip a ngai lomi fale zong khi mah kha ti khin mei ah em i a den in den i mah kha hmantlak fa ser kha a rak hau ve cu. Pathian nih hmantlakmi ka fa ah ka ser lai ti a can timi hna hi harnak a phunphun chungin nan, nan nun ko lai. Makha lakah khan nan thin zong a tawi ko lai. Pathian zong kha nan sik ko lai. Kamah bang Pathian ka sik seh che tampi cu. Asinain Pathian nih makha ka zawn te khan um training ka pekmi hi thi hmuh a ngei se. Hmual ngei ngai hi ta. Kamah tiang on ka sik pha hi te Pathian a lawm ko lai maka kha. Pathian tu kha nan, nan zumhnak kha tul hlah u. Pathian cu si pah ko u. Sihmanhsehlaw Pathian training a ka pekmi chungah ka um ti kha phil ve hlah u. Mah kha ti te kan nun a si ahcun kan nunnak hi sa tein a tluang a tluang i Pathian caan a timi chungah in his time Pathian caan a sermi chung te ah okay a si mah khan a phi a chuak. Mah kha Bible ca chung kan hmuhmi cu when the fullness of time has come a ti caan a hung tlin tikah timi Bible ca chungah mu kan hmuhmi catlang te um. Caan a hung tlin tikah timi Pathian caan a hung tlin tikah a kan cawnpiak i training a kan pekmi vialte zong kha okay ong tling i mah tikah cun aw luatnak taktak kan hmuh. Caan a hung tlin tikah nu nih a pawimi fapa kha Judah phung nawlbia tangah hrin a si i nawlbia nih i a chilhkhupmi hna vialte luatsak awkah dakaw hrin a si cu timi te kha Christmas ah kan rel tawnmi tlang te kha Galati a ngan pali a hme pali a khan zoh ko cu. Caan a hung tlin tikah mah kha khan Pathian nih training a kan pek zong hi caan a hung tlin tikah cun kan luatnak ca rak si ko cu. Ku kha te kan ah praise the Lord kan ti Pathian kan bantuk kha. Pathian miphun hna Egypt ram i sal an rak tan lio i kha tluk i an rak har lio ah khan Pathian nih Moses kha a thim i kha hi vialte training ka pek hna. Ta tu cu Pharaoh siangpahrang kut tang hin ka luat sak cang lai hna a ti. Moses kha a thim i cun miphun hna luatnak dingah siangpahrang pa cu an chip i mah tluk sal nan ta nih a phunphun te rian ka can femi hna nanmah ka can luat sang na ca hodah sal rian a ṭuan ti lai no luatnak a pek lo hna tikah cun ten plagues an ti harsatnak phun hra Egypt ram ah a tlun. Hi cathiang chungah um ko khah. Rul Pathian nih Aaron a ra ṭhutmi Moses a ra ṭhutmi ṭian ṭhut kha rul ah a ra cansak. Hi tluk in kan Pathian cu thil a tuah khomi si cu. Pharaoh siangpahrang pa nih cun a vei ah a tape a talang cam thiam cu a auh ve hna i rul cu tampi a ra cansak ve. Rul le rul cu a ra cu hna. Asinain Pharaoh siangpahrang nih a ra cansakmi rul kha Moses le Aaron nih i an ṭiangṭhut i a ra cangmi rul nih a lahlem hna timi thawh kha hung. Khuaruahhar si. Din awk ti ngei lo tiang in an ti kha an ṭiangṭhut in an von tok i thi lawng te ar cang in din awk a tlak ti lo tiang khan hmelchunhnak kha a phunphun te a chuak. Tho a tampi chuak. Utlak a tampi chuak. A zeik ti tuah awk ṭha ti lo tiang khan. Asinain miphun kha a luat a luat sak hlei lo hna. Se ahcun a tlaih ṭhiamṭhiam. A hnu cun fater paohpaoh saram an si ah minung an si ah fater paohpaoh ka thah lai. Ka miphun Pathian nih nawl a von kan relmi Bible kha mah khakha Lanhtak puai a thawknak kong a si ma. Ha tuufa kha va that u law a thi kha nan inn ka tlang ah va neh va neh va neh hlo le mu. Vancungmi nih fater thah dingah a rong ṭum tikah uthi a ra nehmi innka paohpaoh kha cu ka lattak lem lai i a thi lai lo hna tiah a cah. Mah ti ning te cun Pathian sinah raithawinak an pek i tuufa thi cu an lak i an innka tlang ah an neh duahmah. Caan timpi ahcun vancung vancungmi an rong ṭum i inn cu an va lut duahmah hna i innka tlang i tuthi a ra neimi paohpaoh cu an lattak thluahmah hna, a nung thluahmah hna. Tuthi a ra neh lomi paohpaoh an fater paohpaoh a thi hna. Pharaoh siangpahrang a fater zong cu a thi ve. Tikah a fater cu Egypt pathian siasal pathian hmai ca ka nunter ko law ta thla va cam liam a nung kho ti lo. Makhan hnu ceu ah khan Pathian miphun Judah mi kha kal ko nan ram ah tiah luatnak a pek hna. Atu ah Judah miphun nih pumkhat voikhat Lanhtak puai timi kha Lanhtak puai an tuah paoh ah raithawinak an pek i raithawinak an pekmi sa kha le thilnu cawh lomi changreu a thianghlimmi changreu te kha an ser i mah cu changreu te cu an awk. Mah khakha Lanhtak puai tiah Kan Bawipa Jesuh Khrih kha an rawi lai zan ah a hnu bik Bawipa zanriah zanriah dumṭinak kha a rak tuah ti hna i makha caan kha Lanhtak puai an rak tuah caan a si. Lanhtak puai an tuah caan. Bawipa zanriah kha Judah miphun nih Lanhtak puai an tuah i a hnu bik zan i zanriah an ra hrawm caan kha Bawipa zanriah cu a rak si ve. Hakha Laimi nih kan ngaihmi cu Laitlang ah va tlung u law Laitlang nan phak tik eh ka tu te tlung ka fa te tlung an ti lai i tufa tlung hna an ti lai i na pu nih na pi nih na pa nih na nu nih na rualchan paoh nih siloah Khrihfabu nih puai an tuah lai i rawl kho dum ṭinak an tuah. Laimi kan ra sun kan ra sunlawi sak bik cemmi cu rawl rakawh rawl kho dum ṭi a rak si. Pakhatte kha tuanbia ar cang aw Laitlang ka rak kai lio ah mati matin ka pu nih rawl a rak ka kawh i ar a rak ka thah i vok a rak ka thah i timi te kha makha kha kan tuanbia kan nunnak chungah tuanbia ar cang. Pakhatte kha hngalh ṭham lengmang a si. Cu bantuk cun pakhat le pakhat kan ri dawt tik zongah kan ri dawtnak laksaknak caah zeimaw ca te zong kan rak ṭial zong ca zong kan rak kuat. Asiloah kan ra sunlawi sak taktakmi kan pi maw kan pu maw an kan thihtak tikah lungdot ah khin rawk kho ti hlah seh tiah kan ti i lungdot ah ṭha tein ca kan ṭial. Thongkhat le zakua le kum 60 kum ah khan ka pu Hrang Kio hi a thi i mahka lio ah khan Tu ah pa tawi te pa kam te kha tangruk tang sarih ruk cawng hna kaw mah ah khan lungcite zong hlanpi ah cawk um theng lo ee. Thongkhat le zakua le 50 le kum ko kum 60 ma kha lio lawng khan lungcite a chuak mang ka ti ko ee. Mah khan ka pu lungdot ahcun ca an ṭial i Mirang kan an ṭial in loving memory of U Hrang Kio tiah an ṭial. U Hrang Kio zungzal hngalh ṭhannak caah timi te khi si. A kum kum 60 an ṭial hmasa te an tar. Hi kan hnulei thongkhat le thonghnih le kum 16 ka va tlun ah khan thlan cu ka va zoh i a lungte cu um ko nain a catialmi kha um ti lo, a piat lem ko ah ka ngaihchia ngai. Ka ti duhmi cu upatmi kan sunlawihmi hna kan pi kan pu hna nih an kan thihtak tikah anmah hngalh ṭhannak caah lung ah khan ṭha tein ca kan ṭial i kan tar piak. Atu cu si lo, tar cungah an ṭial cang. Tar lawng hmasa lo, thlalang cungah an ṭial cang nihin cu. A te khan an ṭial i khen zungzal tiang a hmun kho ding in an tuah cang. Pakhat zeicahdah a si? Anmah kan dawtmi hna philh lonak ding caah kan tuahmi a si i mah khakha tuanbia a ra cang. Lattak puai an rak tuahmi cu BC lio si khin kum thong thum a hla cangmi ah khan an rak tuah. Asinain nihin ni tiang ah Lattak puai an tuahnak kong, sal i an luatnak kong te kha kan hngalh zungzal. Makha Lattak puai an tuah lio caan ah Bawipa Jesuh Khrih nih a zultu hna he khan a hnu bik zanriah hrawmnak an tuah i Bawipa nih i bia a cahmi hna cu ah ka dawt le hna mah hihi kamah hngalh ṭhannak caah ron tuah tawn law hi changreu hi nan ca i ka khuaimi ka pum dah ko si ka sa dah ko si mah hi mitsur hang hi nan ca i ka thletmi ka thisen ka can khap hrimhrim hna ka can dawt hrimhrim hna zungzal nuncang hmunnak ro ka can pek hrimhrim hna ti a laktertu hmelchunnak thi dah ko si cu covenant an ti i biakamnak he a ra pehmi thi dah kaw a si cu. Kamah hngalh ṭhannak ma hi ding tawn u. Mahi thi le sa nan awk nan din paohpaoh ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih kha zeitluk in dah a kan dawt i sualnak, hremnak, thihnak, lohnak chungin a kan khap i nunnak a kan pek ti kha hngal zungzal lo tiah bia a cah hna i mahkha bia a cahmi te kha thihnak chungin nunnak ah a kan latsaktu lattak puai kan tuahmi cu a si. Thaizing ah puai roming la Bawipa zanriah kan hrawm kannih cu Bawipa Jesuh Khrih men thihnak in nunnak ah a lanmi kan si timi hngalh ṭhan si. Kan Bawipa Jesuh Khrih hngalh ṭhannak caah hihi Bawipa zanriah hi kan ra hrawmmi a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih hngalh ṭhannak kan timi ah hin a zei bik khi dah kan hngalh? Kan Bawipa Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si ti kha na hngalh zungzal. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu thihnak a tei i a tho ṭhan i zungzal a nungmi khamhtu kha na hngalh zungzal. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu kan ṭah, kan hram, kan ngaih a chiat i kan lung a dok lio zongah kan pawngte a um i thazaang a kan petu a si kha na hngalh zungzal lai. Na lungdoknak nih khan na nunnak la hlah seh. Mah le mah arthatmi tam hnga rei hna atu chan hi. Zumtu cu a phung si lo mah kha kha. Jesuh Khrih ka pawngah um ko i Jesuh Khrih nih a ka hngalh ko ti kha hngal. Tiah Jesuh cu vailamtahnak pei an thah i a thih cang cu a um ti tu hnga. Mah ti ti awk si lo. Bawipa Jesuh Khrih kan timi. Zohhmanh, caan dongh tiangin nan sinah ka um camcin lai a timi kha zeidah a si? A pum cu a kal cang sihmanhsehlaw thlarau pum in a nung i Thiang Thlarau in a kan umpinak kha dah kaw a chimmi cu a si cu. Bia a kan kamhmi kha a kan umpinak dah a si cu. Thaizing ah Johnny nu si, hmaizarh ah Mary nu si. Mu Pathian nih a can umpi hna i damte mui hmuh ton Pathian nih kan pek lai. Kha kan pek. Mah i kha nan hrin tikah fahnak vialte nan rak inmi kha a donghnak a si lo i kha fahnak chung khan lawmhnak a kan phakpitu a si timi te kha mah khakha nan ra ruahchan lai i thaizing zong sawan sama hna nih siangmen an va hlai tikah phungsi an pek a fak bak in um lo phungsi an pek lai nuam ten hai kan mak ko an ok um lo an ok um lo Na phan lengmang mi kha zumtu zumtu kan caah cun phan kan timi thinphan kha a hleihlua si mah kha hleihlua si kan caah sullam a ngei lo. Zumtu cu thinphan awk a um lo zeitintiah Khrih Thlarau nih a kan umpi a kan hngah ko. Khrih Thlarau nih ṭhawnnak a kan pek. Cucaah cun mah le mah rathanak um lo. U kha tiang kha. Ca cu kan Bawipa Jesuh Khrih cu nihin ni tiang kan pawng te um zau in tha a kan pe ti. Ha, hngalh ṭhan lengmang a hau. Cun kan Bawipa Jesuh Khrih cu a rak kir ṭhan lai i zungzal nuncang hmunnak ah a kan cawisangtu a si. Ah, kan hngalh ṭhan hrim hau. Thaizing Bawipa zanriah kan hrawm tikah hin kan Bawipa Jesuh Khrih hngalh ṭhannak le kan Bawipa Jesuh Khrih kan zumhnak ah hin kannih cu ṭhangcho dingin thluachuah a comi zumtu kan si ti hngalh bu te ah khan Bawipa zanriah hrawm dingah khan kan sawm hna i Bawipa zanriah pek dingah a ka bawmtu Khrihfa pa.